Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua boleh ngaku Sima Tawil ba edisi khas PRN ke-12 9 Disember 2021. Batang berita lemai tu, Kepala Menteri Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg, nyukung amat pengawal polis ke udah pinjin gawak, ngemeran ke pengawal berkawal engau ekonomi. Ku iya pengawalnya tahu benar nyaup nambah ke penatai pemisi sidak. Saya pun bersetuju dengan saudara Datuk Wahab. Jangan alumni ini dikenal hanya waktu bulan puasa, Gawai Dayak, beri bantuan saja. Ataupun wheelchair culture. Saya dukunglah supaya dapat diperbagaikan usaha ini dan dari sudut dia dapat lagi membantu mereka yang bersama-sama dengan kita. Ya berjaku bunyinya maya pengerami menjadi ke laman web engau lambang baru gerempung alumni Polis Sarawak. Seraya nemuai berjalai ke pengawal ia ngagai Indu Upis Polis IPK Kuching sehari itu tadi. Kepala Menteri Megak Madah sidak megatau ekspor hasil bertanam lebih lagi hari pengawal bertanam bertupi moden ngagai menua bukai. Umpamanya lah kita buka agropark dalam sektor pertanian. Kalau agropark ya kita ambil sebahagiannya untuk katakan diusahakan oleh pihak koperasi. Dan ini dapat membantu dari sudut pertanian, pembangunan pertanian kita secara moden. Kini tu sidak nanamnya si ada kedak magit tanam ikut besar tanah tu naik ke atas dah. Vertical farming. Bermaknanya apa saja yang kita bangunkan dapat manfaat khususnya dari sudut industri makanan. Ini saya beri example aja lah di mana pimpinan alumni boleh melihat ruang-ruang yang ada. Saya ambil satu contoh aja lah. Banyak contoh-contoh yang lain dari sudut pertanian kerana kini tu kita keluar di Singapura. Umpamanya satu lagi ialah ikan. Ikan kita sekarang ini kita ekspor di Singapura juga. Kini-kini tu dari batang air. Jadi dalam hal ini saya memang menyokong lah, hasrat persatuan alumni untuk melibat diri dalam kegiatan-kegiatan ekonomi selain daripada usaha kebajikan. Kepala Menteri ngarap ke semua raban alumni-nya anak enggai ngerja pengawal ekonomi ke tahu benar ngangkat ketika penghidup sidak seririah ngau Julati Sarawak dekatnya di negeri berpenatai pemisi besar manggai tahun 2030. Berita nangkan ketuk rakyat Basita Kunsian Negeri Dun Katibas di Tesau ngambil ke belak nyukun calon Parti Sarawak GPS Lidam Ahsan. Menteri Dagang Dalam Negeri ngau perkara pembeli barang Dato' Seri Alexander Nantalinggi Mada semina ngundi calon GPS aja pemansang Badun Katibas uliah ditentu ke bertanduk. Pihak megak yang harap ke GPS ukai semina menang Badun Katibas aja tang bak semua penduduk di selampur negeri Sarawak. Ia berjaku bunyinya maya programi pemesai bergulai dengan rakyat di rumah Kelau Nanga Lijau Ulu Batarajang Kenari 2. Bak pengeraminya ia bisik nyuak ke projek MIT Menua Pesisir MRP Parlimen Kapit ngagai 24 itik Komiti Pemansang ngau Pengelikun Genduru Pendiau JKKK Menua Pegai Penghulu Lebon enggau penyampau RM268,000. Datuk Seri Alexander kemenggak Kaban Parlimen mainnya berkongsi ke sentang Pegai Pakatan Harapan PH bak pengalaman 22 bulan sebedau tu. Yang mada PH sudah diberi awaknya diperintah, tang sidak nak mujur lalu seminatnya diperintah dalam kandang 22 bulan aja. Bak timpuhnya PH ukai seminat ndak bersepedemu engau perintah Sarawak tang bertalat engau pangan diri. Nangkan kenyak calon GPS Badun Katibas Lidam Asan bersemaya dekat merik servis pemadu mana ngagai rakyat nyemak ia dipilih bak pengawal berpilih besar negeri ke-12 tu ilah. Berita diteruskan ngau pengawa calon GPS ba Dun Jepak, Dato' Talib Zulpilip udah berjalai betemu dengan mensia mayuh ba market ujung Padang kena hari 2 tu tadi. Pejalai mayanya endang ngemerat ke atur operasi standard SOP berandau ngau sidak ke berjual serta mensia mayuh ke bisik ngalu kia. Awaknya dikena ia bersama agi ngau rakyat menuanya. Berita nangkan ketu Menteri Muda ba Upis Kepala Menteri Perkara Islam ngau DBKU ke mega Menteri Muda Utiliti Air Sarawak Dato' Dr. Abdul Rahman Junaidi udah ngabas pengawal meri vaksin ba Dewan Serbaguna Kampung Pulo Hilir kemari. Programnya diatur dikena meri dos booster ngagai mensia mayuh ti dipejalai ke pengerja pengawal ari Klinik Pengerai Tanah Putih serta di Subkomiti Pemansang ngau Pengelikun Genturung Pendiau JKKK Kampung Pulo Hilir. Dato' Dr. Abdul Rahman ke mega calon GPS ba penuduk Dun Pantai Damai semampai nentu ke program meri vaksin ba menuanya ngelama tu diatur enggau mujur. Programnya kemari bela diatur enggau mujur serta ngemeran ke SOP ke udah ditetapkan. Berita diteruskan di Dun Sebuyau alai rakyat dia dipita beri sukung ke tegut ngagai pegai GPS. Penyandang penduduk Dunnya Dato' Julaihi Narawi madah GPS bisik tuju ngau pelin pemansang ke bertanduk ngai rakyat. Kita sudah mempunyai dasar dan agenda pembangunan yang tersusun atur yang sedang kita laksanakan, dalam bahasa kampung yang sedang kita polah kini itu, dan insyaAllah akan berterusan dan ianya akan memberi impak yang besar, ianya akan memberi faedah yang besar kepada rakyat, terutama sekali di kawasan luar bandar, dan Sebuyau tidak terkecuali. Media media berkaul ngau ya ke agi di kandal ke GPS berdiri ba penduduknya ku ia rakyat ulih medak kediri nama ke udah digagak ia ba pengelama nyadi pengari sida. Kita bekerja sepanjang masa. Kita tak tunggu masa pilihan raya. Kita tak tunggu 5 tahun sekali, tidak. Sebab kita bekerja sepanjang masa. Dan kita dapat menyaksikan bagaimana Sebuyau telah berubah dan ketara berubah pada hari ini kalau kita bandingkan dengan Sebuyau di suatu ketika dahulu. Nerang Auxilia ia pada sebagi hari pengawal koda diatur GPS ngai rakyat di Dun Sebuyau bakal di Ayan Ketuk. Ianya semua menelan belanja yang besar dan ini merupakan salah satu daripada projek infra yang disediakan oleh kerajaan GPS yang ada pada hari ini. Inilah perjuangan masa depan rakyat bersama-sama dengan kerajaan GPS pada hari ini. Maknanya masa depan rakyat, terutama sekali rakyat luar bandar, adalah cerah bersama-sama dengan kerajaan GPS. Ianya akan membawa perubahan ketara kepada tahap sosioekonomi rakyat pada keseluruhannya, khususnya di kawasan Sebuyau, insyaAllah. Nangkan Kenya maya bertemu dengan Komiti Parti Parti Pesaka Bumi Putra Bersatu PBP di Kampung Sungai Ladong A ngau B, Dato' Julaihi madah ke Injin Parti Barenggat Menua megai tanggung pengawal besar nyaduang serta berkongsi ke inisiatif baru ke digagak Perintah Sarawak. Harinya ia madah rakyat badia patu bersawab ngetan ke pegai GPS dikenal nentu ke pemansang di Sebuyau Bertanduk. Ku ia semua komiti mesti nyikat diri napi nama-nama perkara kedekanya di maya pengawal pilih ke sekali itu. Ngalih ngagai berita di Dun Bukit Begunan. Calon GPS bak Dun Bukit Begunan, Datuk Mong Dagang ngarap ke rakyat dia berarti ke pemansang kodah digagak perintah GPS ngelamat tu. Berjaku bak sebengkah program ke diatur bak Balai Raya Engkeranji Empai Lama tu tadi, ia madah agi mayuh pelin pemansang di Langgur ungkup menuanya, lalu Siti Ari Projek ke udah dikebenar ke ianya Jalai Menua Kelanggir ngau Jematan Banting ke Engkeranji. Mayanya ia megak madah enti ia ndak ngetan ke Gunung Lesung Subak, menuanya endang dekat habis ketegal pengawal bertebang ke kayu. Harinya yang ngarap ke Gunung Lesung dekat digagak ke nyadi Taman Negara dikena ngetan pemanah rampak menuanya. Agi nampung batang berita, pemutus GPS ngarap ke beberapa ikut orang baru serta agi biak berdiri ba pengawal pilih besar negeri ke 12 PRN 12. Sarawak ngelai GPS bela ngemana serta nerima penemu raban nembiak. Tu seririh ngau julu ati ngemansang ke Sarawak berpelasar ke Ekonomi Digital ti randa ke penemu sereta pengeregas dikena nempa Sarawak nyadi negeri bepenatai pemisi besai sereta mansang. Siku ari calon GPS ba penuduk Kunsil Negeri Dun N3 Tanjung Datu iya nya Azizul Anwar Adenan, 30 taun, ti nyadi calon pemadu biak dikeandalka GPS majak ke pemansang ba sitak dunya. Anak ex-Kepala Menteri Niang Pehin Sri Adenan Satem tu deka ngelaban tiga iku calon iya nya ari Parti Sarawak Bersatu PSB, Parti Bumi Kenyalang PBK enggau calon ngati kediri. Ba video pandak tim Azizul udah tembu pengawa ngantu nama empai lama tu tadi. Azizul ngarapka bala pengundi ba Dun N3 Tanjung Datu meri sukung ngagai iya ba PRN 12 Sarawak tu. Saya harap akan diberi mandat untuk memimpin N3 Tanjung Datu pada 5 tahun lagi yang akan datang. InsyaAllah merayu akan sokongan semua dan beri peluang kepada saya untuk menjadi wakil rakyat anda di situ semua. Sekian, terima kasih. Undilah calon nombor 1, Azizul Anwar. Azizul udah lama dikelala rakyat ba penuduknya kenyau ari maya niang apai iya nyadi pengari rakyat dia sebedau diterus ke indai iya ke menang ba pengawa bepilih mit PRK tahun 2017. Maya ditanya sentang juluk ati iya nyema dipilih nyadi pengari rakyat ba Dun N3 Tanjung Datu, ia madah ke diri deka nerus ke pengawa ngadu ke pemansang ba semua sektor ingkaum ekonomi, rama enggau infrastruktur. Ku iya, agi mayuh perkara ke deka digaga yang kaum ngangkat ke Tanjung Datu dikelala nyadi palan endur nemuai ke tebilang ba Selatan Sarawak. Di Dun Jemoreng, calon penuduknya Datuk Murshid Diraja Dr. Juanda Jaya udah berjadi ke enjin parti GPS ba Bekuma Sungai Ilas Matu empai lama tu tadi. Enjin partinya ditumbuh dikena napi pengawa bepilih ti deka datai. Datuk Dr. Juanda berjaku yang ngarap ke sukung 100% rakyat dia diberi ngagai GPS dikena nentu ke pujur pegai Kepala Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg semampai ulih ditanka. Yang madah Kepala Menteri udah mai mayuh pemansang ngagai menuanya kelimpah mayuh langgur pemansang ke bukai bela dekat ditumbuh ke bak dia. Ketegalnya ia minta semua enjin parti bekerjasama maya timpuh berkempen tu serta ngembir rakyat dia ngambil ke belak sampal nurun ngundi. Bak Dun N81, calon GPS, Dato' Ibrahim Baki bisi ngabah serta bertemu enggau sidak ke berjual pemakai enggau mensia mayuh bak Laila Cafe Jalai Dato' Aji Bahabol kena hari dua tu tadi. Programnya nyadi program walkabout ia berserimbai enggau pengawa bepilih tu bak Genturung Menua Kampung Masjid. Penatai Dato' Ibrahim disambut manah mensia mayuh dia. Naka tu dulu edisi khas PRN ke-12. Begulai ngaku Sima Tawil enggau bala kru buletin. Berita ke sili agi tau dipedak dengan semua laman media UKAS yang kaum ba portal ukas.sarawak.gov.my. Tentu ke kita subscribe UKAS channel di YouTube. Selamat malam.